La pluie tambourinait sur les pavés de Montmartre, comme si le ciel lui-même pleurait les secrets qu'il ne pouvait garder. Adrien s'arrêta sous un lampadaire, son souffle formant de petits nuages dans l'air frais de novembre. Il fixait Léo, dont les yeux sombres, d'ordinaire si confiants, semblaient perdus dans un océan de doute. « Tu peux pas continuer à faire semblant, Léo, » murmura Adrien, la voix rauque, presque brisée par l'intensité du moment. Léo détourna le regard, serrant son verre vide comme si c'était une encre. Il venait de passer la soirée dans un bar bondé, à rire, à boire, à esquiver les vérités qu'ils portaient tous deux comme des fardeaux. Mais ce soir, quelque chose avait changé. Les mots de Léo, lâchés après un énième verre de rouge, résonnaient encore dans l'esprit d'Adrien. « Si j'étais pas moi, si j'étais libre, peut-être que je t'aimerais. » Adrien n'avait jamais voulu y croire. Léo, son meilleur ami depuis 5 ans, l'homme qui jurait à qui voulait l'entendre qu'il était hétéro, qu'il aimait les femmes, qu'il épouserait un jour une belle Parisienne et aurait des enfants. Pourtant, ce soir, sous l'effet de l'alcool et d'une vulnérabilité rare, Léo avait laissé tomber le masque. Et Adrien, qui avait toujours caché ses propres sentiments, se retrouvait face à une vérité qu'il n'était pas sûr de pouvoir affronter. Adrien connaissait Léo depuis l'époque où ils étaient tous deux étudiants à la Sorbonne. Adrien, 32 ans, était un illustrateur freelance, un rêveur aux cheveux châtains en bataille, toujours un carnet à croquis à la main. Léo, 34 ans, d'origine algérienne, était un avocat en devenir, charismatique, avec une énergie qui attirait les regards. Leur amitié avait grandi dans les cafés parisiens, entre débats passionnés sur la littérature et les longues nuits à refaire le monde. Mais il y avait toujours eu quelque chose de plus, une tension qu'Adrien avait sentie dès le début. Un regard trop long, un sourire trop doux, une main qui s'attardait sur son épaule. Il s'était convaincu que c'était dans sa tête. Après tout, Léo était clair. Il sortait avec des femmes, parlait de ses conquêtes avec un enthousiasme presque théâtral. Pourtant, Adrien, qui avait toujours assumé son homosexualité, ne pouvait s'empêcher de ressentir une douleur sourde chaque fois que Léo jouait ce rôle. Ce soir-là, dans le bar La Fourmi, l'ambiance était électrique. Les rires fusaient, les verres s'entrechoquaient, et Léo, comme à son habitude, dominait la conversation. Mais à mesure que la nuit avançait, ses mots devenaient moins assurés, ses gestes plus lents. Adrien, lui, buvait pour oublier la chaleur qu'il ressentait chaque fois que Léo le regardait. « T'as déjà aimé quelqu'un au point de tout remettre en question ?» avait soudain demandé Léo, les yeux fixés sur son verre. Adrien avait ravalé sa salive, sentant son cœur s'accélérer. « Ouais », avait-il répondu, prudent. « Et toi ?» Léo avait ri, un rire nerveux, presque douloureux. « Moi, je suis pas ce genre de mec. Mais si j'étais quelqu'un d'autre, peut-être que... » Il n'avait pas fini sa phrase. Mais ces mots brisés, avaient suffi à faire vaciller le monde d'Adrien. Sous la pluie, à présent, Léo refusait de croiser son regard. « J'ai trop bu, Adrien. Oublie ce que j'ai dit. »« Non, » répondit Adrien, la voix tremblante. « Tu peux pas dire un truc pareil et attendre que je fasse comme si de rien n'était. » Léo passa une main dans ses cheveux bouclés, trempés par la pluie. « Tu comprends pas. Ma famille, mon boulot, ma vie, tout ça, c'est pas compatible avec ça. » Adrien sentit une colère monter en lui, mêlée de tristesse. « Compatible avec quoi, Léo? Avec être honnête? Avec être toi ?» Léo ouvrit la bouche, mais aucun son n'en sortit. Il recula d'un pas, comme si la vérité elle-même le brûlait. Puis, sans un mot, il tourna les talons et disparut dans la nuit parisienne. Adrien resta là, sous la pluie, le cœur en miettes. Il savait que ce n'était que le début. Que cette nuit, ces mots, avaient ouvert une porte qu'aucun d'eux ne pourrait refermer. Les jours qui suivirent furent un tourbillon de silence. Léo ne répondait plus aux messages d'Adrien. Ce dernier, rongé par l'incertitude, passait ses journées à griffonner des esquisses sombres, des visages flous qui ressemblaient trop à Léo. Il se demandait s'il avait tout imaginé, si ces mots n'étaient qu'un mirage d'alcool et de désespoir. Mais une semaine plus tard, Léo réapparut. Il l'attendait devant son atelier, dans le 11e arrondissement, les mains enfoncées dans les poches de son manteau. « Faut qu'on parle », dit-il simplement. Adrien le fit entrer, le cœur battant. L'atelier, encombré de toiles et de carnets, semblait trop petit pour contenir l'émotion qui flottait entre eux. Léo s'assit sur un tabouret, évitant toujours le regard d'Adrien. « J'ai pas dormi depuis cette nuit-là », avoua-t-il. « J'arrête pas de penser à ce que j'ai dit, à ce que ça veut dire. » Adrien s'appuya contre le mur, croisant les bras pour cacher le tremblement de ses mains. « Et ça veut dire quoi, Léo ?» Léo leva enfin les yeux, et Adrien y vit une tempête. « J'en sais rien. Toute ma vie, on m'a dit qui je devais être. Mon père, ma mère, mes frères, ils ont des attentes. Une femme, une famille, une carrière.
Et moi, j'ai suivi. Parce que c'était plus simple. Plus simple que quoi? Demanda Adrien, la voix douce mais ferme. Léo déglutit. Plus simple que d'admettre que je ressens des trucs pour toi. Ces mots frappèrent Adrien comme un coup de poing. Il voulait avancer, le prendre dans ses bras, lui dire que tout irait bien. Mais il voyait la peur dans les yeux de Léo, une peur ancrée dans des années de conditionnement, de tradition, de regards extérieurs. Tu sais ce que ça fait, murmura Adrien, de passer des années à t'aimer en silence, à te regarder jouer un rôle, à me dire que j'étais fou de croire qu'il y avait quelque chose entre nous? Léo ferma les yeux, comme si les mots d'Adrien étaient trop lourds à porter. Je suis désolé, Adrien. Je sais pas comment faire ça. Ils restèrent là, dans le silence, deux âmes perdues dans un océan d'émotions. Mais pour la première fois, Adrien sentit que Léo ne fuyait plus. Pas complètement. Le silence dans l'atelier d'Adrien était presque assourdissant. Léo, toujours assis sur son tabouret, triturait nerveusement ses doigts, comme s'il cherchait à démêler les nœuds de son propre cœur. Adrien, lui, restait figé contre le mur, partagé entre l'envie de tout risquer et la peur de briser ce moment fragile. « T'as déjà pensé à ce que ça ferait ?» demanda Adrien. « De vivre sans te cacher? Sans te forcer à être quelqu'un que t'es pas ?» Léo laissa échapper un rire amer. « Tu crois que c'est facile? Ma famille, il me renierait, Adrien. Mon père, il a déjà du mal à accepter que je sois pas devenu médecin comme lui. Si je lui dis que je ressens des trucs pour un mec, il me verra plus comme son fils. » Adrien sentit une boule se former dans sa gorge. Il connaissait la douleur des attentes familiales, même si ses parents, des artistes bohèmes de Montparnasse, avaient toujours accepté son homosexualité avec une aisance presque déconcertante. Mais pour Léo, c'était différent. Sa famille, ancrée dans des traditions algériennes mêlées à une vie parisienne, portait des valeurs strictes, des murs invisibles que Léo n'avait jamais osé défier. « Et toi, Léo ?» murmura Adrien. « Toi, tu veux quoi? Pas ton père, pas ta mère. Toi. » Léo releva la tête, ses yeux sombres brillant d'une intensité nouvelle. « Je veux être libre. Mais j'ai peur. Peur de tout perdre. Peur de me perdre. » Adrien s'approcha, s'asseyant en face de lui, leurs genoux presque se touchant. « T'as pas à faire ça tout seul. Je suis là. Je l'ai toujours été. » Pour la première fois, Léo ne détourna pas le regard. Il y avait une lueur dans ses yeux, un mélange de désir et de terreur, comme s'il se tenait au bord d'un précipice. Puis, dans un geste inattendu, il tendit la main et effleura celle d'Adrien. Ce contact, si léger, fit frissonner Adrien. « J'ai besoin de temps, » murmura Léo. « Mais je veux essayer. » Les semaines suivantes furent un mélange étrange d'espoir et de chaos. Léo et Adrien recommencèrent à se voir, mais chaque rencontre était teintée d'une tension nouvelle. Ils évitaient les bars bruyants, préférant les balades le long de la Seine ou les cafés discrets du Marais. Léo parlait moins de ses conquêtes féminines, et Adrien, pour la première fois, osait laisser ses sentiments s'exprimer. Un soir, alors qu'il marchait près du pont des Arts, Léo s'arrêta brusquement. « Tu te rappelles quand on venait ici, à l'époque? On attachait des cadenas, comme des idiots, en se disant qu'on scellait notre amitié pour toujours. » Adrien sourit, un peu nostalgique. « Ouais, j'ai toujours mon cadenas quelque part dans un tiroir. Et toi ?» Léo haussa les épaules, un sourire timide aux lèvres. « Je l'ai toujours. Mais je me demande si c'était pas autre chose qu'on scellait, sans le savoir. » Adrien sentit son cœur s'accélérer. Il voulait dire quelque chose, mais Léo le devança. « J'ai parlé à ma sœur, Samia. Elle sait. Pour moi. Pour nous. » Adrien écarquilla les yeux. « T'as dit quoi, exactement? » « Pas tout, » admit Léo. « Juste que je me posais des questions. Sur moi. Sur ce que je ressens. Elle m'a écouté. Elle m'a pas jugé. Mais elle m'a dit que si je choisis ce chemin, je dois être prêt à tout perdre. » Adrien posa une main sur son bras, un geste rassurant. « Tu perdras peut-être des choses. Mais tu gagneras aussi. Tu gagneras toi. » Léo le regarda, et pour la première fois, il y avait une lueur d'espoir dans ses yeux. Pas assez pour effacer la peur, mais assez pour qu'Adrien y croie. L'hiver s'installait sur Paris, drapant la ville d'un froid mordant. Adrien et Léo continuaient leur rencontre, mais chaque pas vers une vérité partagée semblait en coûter un à Léo. Il oscillait entre des moments de vulnérabilité, où il laissait Adrien entrevoir son cœur, et des périodes de silence, où il se repliait dans ses doutes. Un soir, dans un petit restaurant près de la Bastille, Léo arriva en retard, le visage fermé. « Mon père m'a appelé, » dit-il en s'asseyant. « Il veut que je rencontre quelqu'un. Une fille. La fille d'un de ses collègues. » Adrien sentit son estomac se nouer. « Et t'as dit quoi ?» Léo haussa les épaules, évitant son regard.
Rien. J'ai dit que j'étais occupé. Mais il insiste. Il dit que c'est temps que je me stabilise. Adrien posa sa fourchette, incapable de masquer sa frustration. Et toi, t'en penses quoi? Tu vas jouer le jeu? Faire semblant, encore? Léo serra les mâchoires. Tu crois que j'ai le choix? Tu sais ce que c'est, grandir dans une famille où tout est déjà décidé pour toi? Où t'as pas le droit de dévier? Ouais, je sais, répondit Adrien, la voix tremblante. Mais je sais aussi ce que c'est de vivre dans le mensonge. Et ça te bouffe, Léo. Ça te bouffe de l'intérieur. Léo baissa les yeux, et pour la première fois, Adrien vit des larmes briller dans ses yeux. Je veux pas te faire de mal, Adrien. Mais j'ai peur. Peur de ce que ça veut dire, d'être comme toi. Adrien tendit la main par-dessus la table, saisissant celle de Léo. T'as pas à être comme moi. T'as juste à être toi. Et si t'as besoin de temps, je te donnerai tout le temps du monde. Mais arrête de te cacher. Léo serra sa main en retour, un geste qui valait plus que tous les mots qu'il n'osait pas dire. Quelques jours plus tard, Léo invita Adrien chez lui, un petit appartement dans le 20e arrondissement. C'était la première fois qu'Adrien entrait dans cet espace intime, un lieu où Léo avait toujours gardé ses distances. Les murs étaient décorés de photos de famille, de souvenirs d'Alger, de moments d'une vie qu'Adrien ne connaissait qu'à travers les récits de Léo. Ils s'assirent sur le canapé, une bouteille de vin ouverte entre eux. Léo semblait nerveux, mais déterminé. « J'ai repensé à ce que tu m'as dit, commença-t-il. Sur le fait de vivre pour moi. Et je veux essayer. Vraiment essayer. » Adrien sentit son cœur s'emballer. « Essayer quoi, Léo ?» Léo prit une profonde inspiration, puis, sans un mot, il se pencha et embrassa Adrien. Ce fut un baiser timide, incertain, mais chargé d'une émotion brute. Adrien ferma les yeux, laissant la chaleur de ce moment l'envelopper. Quand ils se séparèrent, Léo murmura. « Je sais pas si je suis prêt pour tout ça. Mais je sais que je veux être avec toi. » Adrien sourit, les larmes aux yeux. « Alors on ira à ton rythme. Ensemble. » Le baiser de Léo avait tout changé. Pour Adrien, c'était comme si le monde s'était soudainement teinté de couleurs plus vives. Mais pour Léo, chaque pas vers cette nouvelle vérité était une lutte. Il passait des nuits blanches, tiraillé entre la liberté qu'il ressentait avec Adrien et le poids des attentes de sa famille. Un matin, alors qu'il prenait un café dans un bistrot du quartier latin, Léo reçut un appel de sa mère. Il s'éloigna pour répondre, mais Adrien vit son visage se crisper. Quand il revint, il était silencieux, les traits tirés. « Qu'est-ce qui se passe ?» demanda Adrien. Léo soupira. « Ma mère veut organiser un dîner. Avec la fille dont mon père m'a parlé. Ils pensent que je suis juste difficile. Ils comprennent pas pourquoi je repousse. » Adrien sentit une pointe de jalousie, mais il la ravala. « Et toi, tu vas y aller ?» Léo hésita, puis secoua la tête. « Non. J'en ai marre de faire semblant. Mais j'ai peur de leur dire la vérité. Peur qu'ils me rejettent. » Adrien posa une main sur la sienne. « Tu n'es pas obligé de tout leur dire maintenant. Mais tu peux commencer par être honnête avec toi-même. C'est déjà énorme. » Léo esquissa un sourire triste. « T'es trop patient avec moi, Adrien. Je mérite pas ça. »« Tu mérites tout, » répondit Adrien. « Et je serai là, quoi qu'il arrive. » Quelques semaines plus tard, Léo prit une décision. Il voulait parler à son père. Pas pour tout révéler, mais pour poser des limites, pour commencer à tracer son propre chemin. Adrien l'accompagna jusqu'à la porte de l'appartement familial, dans une banlieue calme de Paris. Léo tremblait, mais il y avait une détermination nouvelle dans ses yeux. « Souhaite-moi bonne chance, » murmura-t-il. Adrien l'embrassa doucement sur le front. « T'as pas besoin de chance. T'as du courage. » Léo entra, et Adrien attendit dehors, le cœur battant. 1 heure plus tard, Léo ressortit, le visage pâle et étrangement apaisé. « J'ai pas tout dit, » avoua-t-il. « Mais j'ai dit que je voulais vivre ma vie, pas la leur. » Mon père était furieux, mais il a écouté. Adrien sourit, fier. « C'est un début. » Léo hocha la tête, puis, dans un élan, il prit Adrien dans ses bras. « Merci. Pour tout. » Léo commençait à changer. Pas d'un coup, pas de manière spectaculaire, mais par petites touches, comme un tableau qu'Adrien aurait peint goutte à goutte. Il parlait plus ouvertement, riait plus librement. Lors de leur promenade dans Paris, il osait parfois prendre la main d'Adrien, même si c'était juste pour quelques secondes. Un soir, ils assistèrent à une exposition dans une galerie du Marais. Les œuvres, des portraits vibrants d'amour et de lutte, semblaient parler directement à Léo. Il s'arrêta longtemps devant une toile représentant 2 hommes enlacés, leur visage à moitié caché dans l'ombre. « Ça te fait penser à quoi ?» demanda Adrien,
curieux. Léo sourit, un sourire doux, presque vulnérable. À nous. À ce qu'on pourrait être, si j'arrête d'avoir peur. Adrien sentit son cœur se serrer. Il voulait croire en cet avenir, mais il savait que le chemin serait encore long. On y arrivera, dit-il. Ensemble. Mais le passé ne se laissait pas oublier si facilement. Un jour, alors qu'il déjeunait dans un café près de Notre-Dame, une ancienne petite amie de Léo, Clara, les aperçut. Elle s'approcha, un sourire crispé aux lèvres. « Léo, ça fait longtemps, dit-elle, son regard glissant vers Adrien. Léo se raidit, lâchant instinctivement la main d'Adrien. « Clara, ouais, salut. » La conversation fut brève, mais Adrien sentit la tension dans chaque mot. Quand Clara partit, Léo s'excusa. « J'ai paniqué. Je veux pas qu'elle pense. »« Qu'elle pense quoi ?» demanda Adrien, la voix plus dure qu'il ne l'aurait voulu. « Qu'on est ensemble. Qu'on s'aime. » Léo baissa les yeux. « C'est pas ça. C'est juste compliqué. » Adrien soupira, luttant contre la frustration. « Je sais que c'est pas facile, Léo. Mais chaque fois que tu te caches, c'est comme si tu me cachais moi aussi. » Léo le regarda, les yeux pleins de remords. « Je te promets, je vais essayer plus fort. Je veux pas te perdre. » Léo tint sa promesse. Lentement, il commença à s'ouvrir. Il parla à d'autres membres de sa famille, à des amis proches. Certains réagirent avec surprise, d'autres avec soutien. Sa sœur Samia devint son alliée la plus fidèle, l'encourageant à être honnête avec lui-même. Un soir, dans l'appartement d'Adrien, Léo lui tendit une enveloppe. « Ouvre, » dit-il, un sourire nerveux aux lèvres. À l'intérieur, il y avait 2 billets pour Lisbonne. « Une escapade, » expliqua Léo. « Juste toi et moi. Loin de tout. Loin des regards, des jugements. Juste nous. » Adrien sentit les larmes lui monter aux yeux. « T'es sérieux ?» Léo hocha la tête. « Je veux être avec toi. Vraiment. Et je veux commencer à le montrer. » Lisbonne fut une révélation. Sous le soleil portugais, loin des ombres de Paris, Léo semblait plus léger. Il se promenait main dans la main dans les ruelles de l'Alfama, riait dans des restaurants bondés, s'embrassait sur les plages de Casquet. Pour la première fois, Léo ne regardait pas par-dessus son épaule, ne craignait pas les regards. Une nuit, sur un rooftop surplombant le Tage, Léo prit la main d'Adrien. « Je sais que j'ai encore du chemin à faire, » dit-il. « Mais avec toi, j'ai l'impression que tout est possible. » Adrien sourit, le cœur débordant. « Tout est possible, Léo, tant qu'on est ensemble. » De retour à Paris, la réalité les rattrapa. Léo reçut un appel de son père, qui avait entendu des rumeurs sur sa nouvelle vie. La conversation fut houleuse, pleine de reproches et d'incompréhension. Léo rentra chez Adrien ce soir-là, le visage défait. « Il veut que je vienne au dîner de famille ce week-end, » dit-il. « Et il veut que je vienne seul. » Adrien sentit une colère monter, mais il la contint. « Qu'est-ce que tu vas faire ?» Léo secoua la tête. « Je sais pas. J'ai envie de lui dire la vérité, mais j'ai peur qu'il coupe les ponts pour de bon. » Adrien s'assit à côté de lui, posant une main sur son épaule. « Quoi que tu décides, je serai là. Mais tu mérites d'être aimé pour qui tu es, pas pour qui ils veulent que tu sois. » Léo le regarda, les yeux brillants. « Comment tu fais pour être aussi sûr de toi ?» Adrien sourit doucement. « Je suis pas toujours sûr. Mais je sais une chose. T'aimer, c'est la chose la plus facile que j'ai jamais faite. » Le dîner de famille arriva. Léo décida d'y aller, mais il insista pour qu'Adrien l'accompagne. Pas comme un ami, mais comme son partenaire. Ce fut une décision courageuse, presque téméraire, mais Léo était fatigué de se cacher. Quand ils entrèrent dans l'appartement familial, les regards se tournèrent vers eux. Le père de Léo, un homme imposant aux cheveux grisonnants, se figea en voyant Adrien. La mère de Léo, plus douce mais tout aussi traditionnelle, sembla mal à l'aise. « C'est qui, ça ?» demanda son père, la voix froide. Léo prit une profonde inspiration. « C'est Adrien. C'est l'homme que j'aime. » Un silence glacial s'installa. Puis, le père de Léo explosa. « Tu te moques de nous? Tu crois que tu peux salir notre nom comme ça ?» Samia, la sœur de Léo, intervint, sa voix ferme. « Papa, arrête. Léo a le droit d'être heureux. Si tu l'aimes, tu dois l'accepter. » Le père quitta la pièce, furieux. La mère de Léo pleurait doucement, mais elle tendit la main à Adrien. « Donnez-lui du temps, » murmura-t-elle. « Il finira par comprendre. » Les mois qui suivirent furent un mélange de douleur et d'espoir. Le père de Léo refusa de lui parler, mais sa mère et Samia restèrent à ses côtés, tentant de combler le vide. Léo, lui,
oscillait entre la culpabilité et une liberté nouvelle. Avec Adrien, il découvrait une vie qu'il n'avait jamais osé imaginer. Des dimanches matins paresseux, des nuits à parler jusqu'à l'aube, des moments où il pouvait être lui-même, sans masque. Mais les cicatrices restaient. Chaque fois que Léo passait devant une photo de son père, il sentait une pointe de douleur. Adrien, patient, l'aidait à naviguer dans ce deuil étrange, celui d'une relation brisée mais pas irréparable. Un jour, alors qu'ils peignaient ensemble dans l'atelier d'Adrien, Léo s'arrêta, le pinceau en l'air. « Tu sais, dit-il, je pensais que ma vie serait plus simple si je suivais les règles. Mais c'est avec toi que je me sens vivant. » Adrien posa son pinceau et l'embrassa doucement. « Et moi, je me sens vivant parce que t'es là. » 1 an plus tard, Léo reçut une lettre de son père. Elle était brève, maladroite, mais sincère. Il n'approuvait pas encore, mais il voulait revoir son fils. Ce n'était pas une réconciliation complète, mais c'était un pas. Léo pleura en lisant la lettre, et Adrien le serra dans ses bras, partageant son soulagement. Ils décidèrent de fêter ça à leur manière. Une soirée sur les toits de Paris, avec du vin, des étoiles, et la promesse d'un avenir qu'ils construiraient ensemble. Léo, pour la première fois, ne ressentait plus le besoin de se cacher. Il était amoureux, il était libre, et il était lui. « Tu te rappelles ce soir-là, à Montmartre ?» demanda Adrien, un sourire aux lèvres. Léo rit, hochant la tête. « Ouais, je jurais être hétéro. Mais ce soir-là, après trop de verres, mes mots t'ont fait tout comprendre. » Adrien l'attira contre lui, leurs silhouettes se fondant dans la nuit parisienne. « Et je suis tellement content que t'aies trop bu. » Ils rirent, et sous les étoiles, ils savaient que, malgré les épreuves, ils avaient trouvé quelque chose de rare. Un amour vrai, un amour qui valait la peine de se battre.